Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabon uvin lemna hi kit uvin. Tuni a hi news hoitah gamers ho dinga na, games kichem thanom ho dinga, tuni a hi news hoitah ahungin, masanga chu PUBG ina kichem jiuvin, PUBG kichep uva chu PUBG chu Korean te a ahin na, Korean te a ahin, itiham khat na, Korean te a chu China ten control ana bol u ahin na, control ana bol uvin, Tencent ten control ana bol uvin, Tencent chu China te a ahin, China ten toh India te halkhat ahung kiboi phat na chu, India ten boina itoh tauvin, net ho jouse ikhat server ana bon u le, aban ijom thei tapouvin, mi khenkhat chun YouTube channel hoitah tah asem a, sangtah tah geiya sum muna phatah a nei loi jong ana kium man ahin, eima sung sehseh a jong na. Ahinla, hiche chu kasei ma banga gamdang mi a ahijeh a chu na, gamdang ho a ahijeh a chu eiman idei dan a ana kibol thei tapon, ahinla, hiche chu eima sung sehseh hilouvin India gamsunga mi tampin na, sum holna ana nei u ahin, hiche na a chu kol ho tile hen, India sunga kol ho jong atamjo pen ijat ham khat ana loss ahitai na, PUBG ten a loss sehseh hilouvin, India a YouTuber hon jong tampi sum ana loss ahitan, hijeh a chu India ten jong agel, angaito uvin, Indian mite phatchomna ding khat na ngaito utin bolpeh ute tia chu government in thulhuhna neiya, masanga, tukum mama ana, ana kiboina China le India kiboina hiche chu nahet navai le, hiche toh kitoh a chu tuni a hi ikhat, FAU-G na phat masa a hung video masa langa hung chu kana seitan, FAU-G versus PUBG ti ho loi jong kana sei ahitan. Tua hi FAU-G hi a launch go tauvin na, asem jou tauvin, aban le ikhat na Play Store a ana koi u ahitan. Hiche Play Store a hi interview ana bol nauva ikhat, FAU-G te interview ana bol nauva chu FAU-G hi thakhat na hitai kilaunch hen lang le server hung boi ding ahin, mi tampin ahung download teng ule, ijakai hung se mai thei ahi. Hijeh a chu thakhat na hita chu ki release lou ding, halkhat khat na hung ki release ding ahi atiuvin na. Hiche dungjuia chu tua hi halcha cha a release dinga ana bol u ahin, ahinla Play Store a chu hung ding ahitan, hichea chu pre-register bol thei ahi na. Pre-register ti chu nangin register na kibol masat nai le na abol masa dungjuia chu masanga Jio SIM ahung laiya, register ga kibol a, abana, i min dungjuia register dungjuia chu SIM jong ana kimu chu. Na hiche tobanga chu tua hung hi ana bol kit uvin, pre-register ana pan tauvin na. Hiche chu iti bol ding ham nati ahile, anoiya chu, hiche video noiya description a chu a link kapen, hiche lai chu namu lou ahile, anoi chu gave le chun thil ho kijit intin na, hiche kijitna noiya chu, hiche noiya chu see more ti khat um intin, hiche chu meh le chun a link ho, ipi ipi link ham hung doh intin, hichea chu download link ti khat um intin, hiche pen chu meh le chun, hichea kona chu direct nga link khat na nahung ding ahi na. Link khat na nahung ding ahin, hiche a link pen chu hitia hi hung ding ahi na. A mobile a chu vele chun, hitia hi website khat hung ding ahin, ahung doh teng le, anoi langa chu gave le chun na. Anoi langa chu gave le chun, amehna ding khat, go to Play Store kiti khat aumin, hiche chu meh le chun, hitia hi reload hung kibol ding ban la Play Store a nahung lut ding, Play Store a nahung lut teng le download umlou lai ding ahi. Download umlou vanga chu pre-register kiti kijit ding ahi na. Hiche pre-register chu vele chun tua hi hiche tobanga ahi na. Hiche akoma ikhat tobanga chu, hitia hi a detail ho um ding ahin, aban, hiche a detail navet nom a ong le hiche na, see all about ti chu, hiche chu gave le chun, hiche laiya hi thil tampi ajit u chu na, FAU-G te hin hiche laiya hi thil tampi ajit uvin, anoi langa chu gave suhsuh kit le chun, itiham khat na FAU-G min a, hiche apps hi nakichoh ding, hiche a sum nasun ding ati ahile, sung hih in atiu chu na, ama warning apeh u chu. Hiche tobang chu bol louva, hitia chu free a mu thei ahin na hiche, free a hitia chu mu dinga ahin sem u ahin, hijeh a chu tulai chu mi phalou tamtah in, hijeh a chu nangin jong itiham khat na kino tah a he, haphu tia na kichoh got na ahile chun, ahilou khat na kichoh kha ding mo a sum na mo sun ding ahin, hiche Fauji hi sum pe angai poi na. Aban le ga back leu hen vetang, hiche lai a line a chu green umna chu pre-register tin hiche lai na meh ding, automatic a notification na mu nom ham, ahilou ahile automatic a notification na mu ding, amal ma ki install jeng ding na dei ham, na dei ahile na dei dungjuia chu hiche lai chu na ki select thei ahi na. Hichea chu ken jong hiche ka meh ahin, vele chun hichea hi na nop mai le notification seh seh nen pen tia notification seh seh jong na kilah thei ahin, ahilou ahile nangin itiham khat na adang a, ama le ama hita chu ahung ki release teng le ana ki install jing hen ka phone a tia, na net na on jing ahile chun na, hita chu na ikhat jeng thei ahi. Na le, hita chu na ki ikhat jeng thei ahin, ama le ama hita chu nangin install dinga option chu na set na ahile, ama le ama hita chu ana ki install jeng ding ahi na. Hiche chu ahin tunia Fauji ten hiche apps ahin launch tauvin, ajeh chu PUBG India hung ding ahi na, PUBG Mobile India ti jong hung ki launch ding ahi jeh a chu amaho jong kino tho ahi tauvin. Hiche PUBG India jong chu hung ki launch hen lang le India ten ahin handle diu ahin, PUBG a kona chu mi tampi game ikhat ho jong chun ana ikhat u hen lang hile, ana lut tui thim u hen lang hile, Fauji chu ana sah lou diu ahin, ahinla tua Fauji ten PUBG aboi jeh a hi chance alah u ahin, hiche chu nangin jong itiham khat na game channel permanent tah a sem ding na got na ahile, PUBG sanga kan suggest chu hiche Fauji hoitah a na bol le chun, ajeh chu hiche Indian product ahin, Indian a kona soh ahin, hijeh a chu iti jongle kiban talou ding, nomtah a fluent tah a na hita chu na bol thei ahi ti chu kahin seinom in tin, abul a vang chu na thanom lou maithei, multiplayer jong hung um lou maithei ahin, ahinla halkhat khat na hin update uvin tin ahile, kon ija ihet doh na, phat khat le PUBG sanga hung min che jo maithei chu. Hijeh a chu itiham khat na nangin permanent game channel sem momo nge nati ahile, hichea Fauji a kona hi na ki depend a hiche channel jong chu na kisem jing thei ahi ti chu kahin suggest in tin, hiche chu tunia Fauji pre-register kibol thei ahitai tia, eimi sunga game kichem thanom ho kahin hetsahna hiche chu halkhat kahin sei hin tin, aban le question hi atam in na, ahung kidonbut jou poi, Photoshop 7 bol ding dan jong chu ahung kisei ahitan, akibol jou tan, ahinla jing le hung ki upload ding ahitai na, jing le hung ki upload ding ahitai, na ngah lel hih in, ken kasei pen nabol hih in, adang ho nabol bol le nati lou ding ahi, adang hon jong ahin thum jeh a chu hita chu demand hi tam ahin, abona chu thakhat na ki ikhat jou lou ahin, ahinla hiche Photoshop a jong chu jing le imu diu ahitai ti chu iga sei thei u hin tin, hiche chan chu tuni Fauji chungchanga pre-register itiham khat na, na mamu nom ahile register na kibol thei tai tia kahin hetsah ahi. Kakipah in, aban le Kuki channel hi na support u akingaicha jingin, hijeh a chu support neina bol uvin lang, subscribe neina bolpeh uvin lang, hita chu kitho toto te ti chu kahin tep nomna pen ahi e, kakipah e.